Phainai Chitham June salmario ungnani thangai tongo Tripura Bar Associationni chongbari no kitingai association no karei kerong kurung hamkraini dang sabo awainani jengka voter kerong kurung rokni gosimung nanani bagai nukhungo thangai awaika Chitham June salmario Tripura Bar Associationni chongbari no bskango toniwai hastini kerong kurung rokni bisingo or nanglaijak o chongbari no kitingai kerong kurung hamkraini dang shani bakhakti bo kusuno awaimungni tangbatang naharjaka Associationni kom thengnai khobai kubudi batainai bai adongrok kurung amjayo thangai kerong kurung rok bai kurung khatai borok no logirnani bagai saka awaima jorawo borok ungtong jorani kerong kurung rokni dal bidal jengjal rok kerong nogo hamkrai kerong raidawo ketal khlaina te ketal kerong kurung rokni bagai te bo shepshap manani bagai khorsaka abono kare kerong kurung rokni kahamni bagai naichomna Bar Associationni tangbotango srai bai bar jano yachaknai no snamnani bagai kok rikha borok kerong kurung hamkrai dangshani tuidul mungbai salkolok romai Bar Associationni samung tangjakiate khaduma tongmani rokno aborokno nornani bagai no borok chongbari o batanyani bagai manjaka yang chongbari jesek ganaruk asungno juda bodolni bakhakte awaimung bangkha logi manani bagai voter kerong kurung rokni ganao soginani bagai salbromno juda tangbatang naharka kerong nok bisingo tei kerong kurung rokni bisingo ter hai tongkhorni logiwo thongrungni kok lambo ungkha kabang ma bakhakte o chongbari no bskango toniwo irang baksa kahini bo kok silchamung kasaka opati mungno norei kerong kurung rokni khukni kok hinke junior te senior khobai bebak bakhakte no hamkraini nahar mungno bskango toniwo she borokni tangbatang hini saka actually আমি শুনেছি আমার কলিগ ব্রাদারদের কাছ থেকে যে একটা প্রবাদী সংবাদপত্র এরকম সংবাদ প্রকাশ করেছে তো আপনারা সবাই জানেন যে আমরা যারা আইনজীবীরা যারা আছেন সবাই একটা স্বাধীন পেশায় যুক্ত এবং প্রত্যেকেরই একটা সামর্থ্যের সঙ্গে এবং পেশাদারি দায়িত্ব পালন করে যাচ্ছেন এবং আপনারা আরও এই কথা জানেন যে আইনজীবীরা দাদন কোনোদিনও দাদন নেয় না দাদন অর্থ কি বোঝাচ্ছে ওনারা আমি বুঝতে পারছি না আমরা যে চাচ্ছি সামগ্রিক উন্নয়ন এটা সামগ্রিক উন্নয়নটা জুনিয়র আইনজীবী এবং সিনিয়র আইনজীবী সবাই যাতে সামগ্রিক উন্নয়ন হয় এই জিনিসটা আমরা চাচ্ছি এবং এই সামগ্রিক উন্নয়নের প্রয়াসটা আমরা আইনজীবী উন্নয়ন পক্ষ থেকে আমরা জারি রাখবো Bebak bakhakte Phainai Chitham June salmario Tripura Bar Associationni chongbari no kitingai kerong kurung rokni hodawo belai no khathonglai muchungma te nasinglai tongkhor ongei tongkha tabok naithaiklaio chongbari ni bthai saklaimani ulo kerong kurung rok saborokni sakawo puitu khlaimani funuk